5. Kosar 2024. Gospodovo leto. Bez stradanja, bez umiranja, nema vaskrsnoga. Zevs, na zdravo za velik dan. Hristos vaskrese za novu godinu. Posle napornih denovi. Io temo. Chianti. Ma piace, Italia. Corte all'amore. Chianti. Sort novinče, razviješ talijansko. Ich liebe dich. Roast beef steak. Jajce togo nema koja mi go farba. Majčica, Vodičice, Bogorodice. Majčice, Vodičice, Bogorodice, najpomne špi. Bogorodice, Devore, duvaj se, Bogorodna Marijo. Blagoslovila se mi ženite, zašto si go rodila naš spasitelj. Hristos vaskrese. Biftek, Zevsov biftek, gledaj. Razviješ. Koji da mi drži, koji da ga osjeća. Ja još je pravo osjećam. Kako je napravljeno. Četrsto grama maza. So pičurčinje, more, bukovka, more od buko. Štubaj se ti bukovkine, more. Govecko, razbiješ. Bifteč. 2 sati go berem. Pičurčinja, da ih probam, razbiješ. Ame nema vagane. Da kasniš, da porasniš. Čin. Ćao, Bela! Za novu godinu. Isusova krv. A vidi u temu. Ave bez puta ne priznavam ništa. Veteran. Ave veteran. Od stara garda. Ispod 50 godini nema. Kaj je? 34 godine veterani. Stara garda. Star Vuk, star lop. Nad 50 nagore. Forever young. Woo! Bez stradanje i umiranje nema vaskrsnovanja. Zevs vaskrsne, se vrati od mrtvite. Ti благодарам, Господи. Zubozarno, zaporno. Še en poldan. Ich liebe dich. Herzlast. Mare.